Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te seryeta ita alawas ana pauluhan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ang tudon, panagtatalo nun. Aglangan ka kiti, tatulungan datatang kana ng ijay talon. Taglangan tayo amin, tatulungan tayo ida. Sikat aglangan, tawan mo't ammo medyo pagadalan. Da kami ken ni Maxine, saan mi amabalin ti aglangan? Apay kumasa na mabalin. Mapukawon at ti award mi iti pagadalan no aglangan kami. Sika, awan mo't award mo. Sayang ngagpaiso no maikat ti award mi. Uray sumardang ka paikit di tagtalon ka langan. Naggraduarak pa'y mat iti senior high. Sakbay ngagsardengak. Talon ka langan, tapno addaramatan mi nga gadal. Kaya't yu asawen, siyak timang tulong kada kayo, tapno makapagkuleyo kayo adwa. Una, tainton makaturpos kami. Itad ni mo no dadagiti ka sa pulam. Ay, naglangan piman ti Buridet tatapno laeng tumulong. Ay, ngam jay duha, di da kayat ti aglangan, tasayang kano ti award da. Apay nga tamat asaan da nga agpapada iti laeng. Ada kapkapso ti Buridet tayo di pagadalan. Nagagat matkit day, no maipapanit ti panagtalon. Yamjay dua, masadot da nga agtalon. Uray man nalon ti may sa tao, no nagagat lakit day. Agbiag mat nga uray awan adal na. Uray di adal mat no sadot. No di na mo nga aramatan tinagadalan na. Ay, awan na, sayang mo lang. Ay, manlaw ko nga ron kadagiti duwa nga anak ta. Masadot dang agtrabaho iti daga. Kitagsipod ta sadot da, rumbang laang ama kaadal da, tapno agbiag da. Awang klase, tada na pa ti manursuro. Nga masadutak pa'y nga gawid. Diyak kaya ti mapan iti taltalon. Ay, oray siya ka. Jak lakit di kayat ti mapan ijay talon. Oray, tada ni Greg akadwa datatang iti talon. Isu siguro nga awan amuna. Tapno adda maibaon ngagtalon. Una, kasta talaga. Sayang lang ter aramatin ng agadal. Taawan mo't lang ang amuna. Ay, Imbag lakit din tadamot lalain ko. Pasaray adda honor ko ijay pagadalan. oray siyak mata. Kitaam ni Greg akanayon iti talon. Naknak sa tikudil na. Kasano, kat mabilag mat akanayon. Iso asan tapay nga gawid. Ay, tiyak kaya ti mabilang. Agyan tapay lang ijay boarding house ta. Agawid lang to, no awan allowance ta. Ading, lakwan-lakman. Ay na, imbag tayo may ka dito'y tiyanggik, manang. Adala ipadamag ko. Nay, anya ka diti ipadamag mo, si Mang. Idi nga min napanak iji kabisera. Nakitak ti agkabsat akakaanakam, ada feken max. Talaga ang makitam ida ijay taagad adal daket nga rod iti universidad. Agkakaadalan da kadagiti anak ko. Nagawid dagiti anak ko, tawan klase da. Ngam dagiti kakaanakam, agbalbalog da. Pudno ka diti ibagbagam. Nagsauak ka din iti saan apudno, manang? Nakita dagiti dua mata. Di dapay mat mapantulungan ni Greg ijay talon. Nagawid dagiti anak ko, tay may da tinulungan ni tatang da. Ngam dagiti nga ubeng. Hay, jak pay makita ida at tumulong iti talon. Marta, awan ka di pay dagiti agad-adal nga anak mo. Awan da pay manang, apay ka de. Nasa ungamin ni si Mang. Nga adan dagiti anak na akaadalan da. Tawan ka numat klase da. Hangam apay nga awan mat dagiti anak mo. Apay nga taadi da nagawid. Adda nga min madlaw ko. Kakaasi ni Greg ijay talon. Idinto tadyak makita dagiti dua akakabsat na at tumulong kan guana. Ado ka no nga minti ipapaaramid da kadakwada, manang. Apay ngay dagiti anak ni Simang. No awan klase, adadamot ijay talon. Damagit tuman ida, apaman asumangpet da.
Agawitan, taing ta dumawat iti allowance ta. Mga latapay iti bagas ta. Awanin bagas ta. Inton makaalata, agsublita dito'y boarding house. Adda nga min aramido. Uray siyak mata. Addamat aramido. Ang mga nung naglako ni Greg itinatang na. Nawadwad lakit diti allowance ta ita. Lakit di ah. Mabalin ang naglako dan. Takaano pa'y idinagmula da. Adaman nga ro din allowance ta ano naglako da. Pagsayatan naman, tanagagat Jacob sa tangagmula iti nagduduma na tang. Talo damot kada tatang kun nanang. Una, tay suda tinapig sa nagtrabaho. Nang runa no pa nag-aarado. Ingkamot nga min agarado ah. Imbagkan ka, tauray babae ka. Kat amom ti agarado. Siya, saan ko nga mo? Nagsaumat tay sadot apadak at tumulong igay talon. Mabalin mo makatagay. Nagawid dagiti kaadalan yung anak ni Simang. Ngam, di kay mo't nagawid. Kuha na nang. Adda nga min inlipas mi nga impaaramid da iti pagadalan. Uray makatulong kayo kumamat no kasjay nga awan klase yo. Kasanungay kat nagrigat mat nga min ti ipapaaramid da a report. Marigata nakpaikit din. Nalpas ka di dagiti anak ni Simang, tapay anak kaawid da. Kuha nga min nanang. Adda nagpatulungan da nga amamuda. Iso day jay. Nalpas da dagos. Mala, in kayo nga rod tulungan ti kabsat yu ijay talon tanasa papay mat. Uray agburas kayo itinatnatang. Mapan kami iji talon, nanang? No kayat yu nga adda ilako tayo, in kayo tulungan ti kabsat yu, tapno adda allowance yu. Kaasim at jaadi yu. Naglawa mo't gayam ti minulaan da. Ado ti burasan tayo no kasta. Ungarod, di da pa'y lakit manangdan iti kadwada nga agburas. Imbis at itangdan tayo, usaran nyo langan iti pagadalan. Isuada tayong tiag trabaho. Adda kamat gayam dita. Naginanak lang tanabanugak unay. Si kama mo tiag bunag manang Max. Sapay nadagsan, kun adayo ti pangipanan. Kasano nga rod amalako tayo ngay dagiti natang tayo. No saan tayo ngay panidi kalsada. Max, san mo unay akaadwan ti awitem? Impag ni Greg ata naruam nga gaw awit iti nadagsan. Ay, agbalin tayon a para bunag. Ano saan tayo latta ka din? Tapno adda may lako tayo. Saan amalako dagiti natang? No dito'y lattan talon ti ayanda. Nagsakit ti bagbagik ang nagbunag itinatang. Agurigurak sang. Nagbunag ka lang? Agsakit kan? Bagkan ka, tanairuam ka ngagbunag. Siyak ngay. Napakuyugan lang iti kinasadot da ita. Ay, nagrigat lakit din ayat ibiyag ti mannalon. Yak kayat yag nanayon aman nalon. Agyaman kakit di tadataltalunan tayo. Nungay awan? Iso asikan ti makaamoy ti talon. Tinasken, kat matulungan na kami ang makaadal. Rumbang makalpas kayo. Tapno sana sayang ti pagbannugan mi kadatatang kananang. Di kagdanag kabagis. Igaad mi ti agadal. Nagsapa kayo manan dito'y talon na bayao. Kasapulan Duang amin ti pagad-adalan mi iti kolehiyo. Damax kan fe. Imbag man tasan nga reklamo ni Greg. Asaan nyo mat pinagkolehiyo bayaw? Kaya't kukumamat. Ngam kuna na amarigatan kanu nga agadal. Narigat kanu ti agadal. At dakap-kapoy nan sa ngamin iti pagadalan. Hangam nagagatmat kit di abaro. Unmat kindi Lumakadal jay dua. Kapilitan nga adu ti ited ko at tawid ka ni Greg at naga. Ay katuan mat abayaw. Kasla adal ti tawid da, tapi nagadal yu ida. Makasarak dan to itinasaya at trabaho da, no makaturpos da. Ngam ni Greg, agnanayo na aman nalon. Ay, anya ngay nga ron no di kasta. Kaya't naman ti agbalin naman nalon. No makaturpos da Max Kenfe, dakkal ti utang da na imbaga nakam ka ni Greg. Nagagat day di agreg. Mapagadal na lakit di dagiti kakabsat na.
Imbaga, no nasayat dan tumat kan kuana, inton makaturpos da. Siguro takabsat damot. At damat tay tao ano makaturpos, di nan am mo tinang tulong kan kuana. Ay, saan kumamot takaasimot ni Greg. Naanos kan nagagat ngagtalon. Dandan ni di pa'y tulungan dagi dya adwa. Madlaw ko nga rod nga dasad-sadot dagiti dua. Ay, talaga. Agawid dalaeng, no mapanda dumawat iti allowance, kan mangala iti bagasda. Awan samot dagiti anak mo nga agad-adal iti kabisera, manang. Ay awan da pahimot ading ko. Ang mga noad da impaaramid da kadakwada. Kasta nga ta, manang. Ti amok kat lalaukan da iti kinabalog ti panagadal da. Ay, saan mo't siguro? Tano agbalbalog da. Saan kumaan na nga to dagiti grado da nga ipakpakita da kanyak. Kasta ka de. Ang madamag ko man, manang. Apay ngay ajak makita at tumulong kada kayo dagi di anak yu di talon. Maawatan milatan at agad-adal dakat nga road. Ay, no siya. Saan nga agbalin? Gaputa agad-adal da iti kolehiyaw. Sandan at tumulong iti trabaho iti talon? Ay, saan ang mabalin, manang? Nay, naggapu ka lang anapan gimatang itim na merienda. Maikulkulang kamatay. Napanan ka din ni Greg. Napan na pinadigos tinwang ijewaeg. Hapay ka de. Imbag tawan dito'y ni Greg. Di namang ngag ti ibagakken kalakay. Anya ay day tanga ibagam. Tandi mo pa'y kayat amangag na. Nasao kanyak ni Simang. Nga oray adda iti kolehyo dagiti anak na. Tumultulong da kanumat iti talon da. Apay ngay. Adag iti anak ta. Kat umay dalaang no mangala iti allowance kan bagas da. Day tamat nga rin ti pagsidsid da awak. Nanay. Agpampambarsamat dagiti anak ta. Nakaawag ka mat anak. Saan kayo ka di nga agawed? Saan pa'y nanang? Adda aramidan mi. Umay kami lang mga iti allowance kan bagas mi. Umay kayo agburas iti ilako yu anateng. Saan pa'y anaglako ni Greg? Apay adi pa'y la naglako nanang. Sapay adda ka sa pulan mi. Agurigor ti kabsat yaw. Nasakit mat ti sikat ni tatang yaw. No di kayo may agburas, awan allowance yaw. Nang kasanungay ti aramidan mi a report mi nanang. No maaramid ti daduma a makatulong iti talon da. Apay, diyo ka di mat maaramid. Awan ka di tinduling yung akwarta nanang. Awan. No kayat yaw nga da kwartayaw, umay kayo agburas iti ilako yaw. Bye. Apay ngay nagsakit ni Greg. Kasano adi agsakit. Kat kanayon nga da itirwar nga agtrabaho. Uray siyak. Ay na, nasakit mo tanti sikat ko. Kasanungay. Kat addamot ka sa pulan mi, iti pagadalan, tatang. Adababayadan mi. No kayat yung adda kwartayaw. In kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ilako ni nanang yo. Ang mga nuoray da kami, kagurigor kami, tatang. Anya nga rod ti kayat yaw. Ni Greg nga aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda osaran yaw. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalaing iti pagadalan da Peccan Max, idinto ta dakapkapsot ni Greg. Nasadot iti talon dagiti dua, idinto ta nagagatmat ni Greg. Nagtuloy nga ron dagiti dua iti kolehyo.
Kat ni Greg ti katulungan dagiti dadakkel da iti talon. Tapno makaadalaan dagiti dua. Idi agkasapulan da max kanfe iti kwarta apagbayad da iti pagadalan. Nagawid nga rod dagitoy tapno dumawat iti kwarta. Ngem nagsakit da Greg kan ti amada. Gapo iti panagtrab-trabaho da. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kayat yung adda kwartayo, ing kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada, tamapan ila ko ni nanang yo. Amang anuray da kami katagurigor mo, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg payla ang aggurigor ti mapan agburas, tapno adda usaran yaw. Ingkay kit din. Mangtangdan tayo laangan iti kadwa tayo nga agburas, tatang. Apay, adula unay aya, tapno mangtangdan tayo upay. Saan mat nga aggigiddan, tanaw di ana imula ti dadtuma. Imbagaan makaburas kami iti mailako. Ngaumdas apara iti gastosan mi. Agawaan yu ah. No kayat yu ti makaadal. Aganos kayo maet. Kitaan yu dagiti karuba. No awan klase da, agawid da amapan tumulong kadagiti naganak da. Ay, nagpudot. Ngambasit pa'y tinaburas ta. Umanay ayada ito'y amaila ako para iti allowance ta. Nagbayagmat ngamin tagburas iti lubyas kan utong. Nagrigatan ayo. Sana kuman nga agburas. Ngam ko na ni tata nga awan kwarta ta. No awan maburas ta. Nagsakit tumad di Mannalo nakabsat ta. Diyak lakit di maanusan ti agnanayo na kastoy. Ika gumaw ti agadal. Tapno sana ko na tumapog iti talon. Intun makatupusa. Mapanak iji abroad. Nga uray siyak mo na. Arapaap ko mo ti mapan iji abroad. Ijay tantong agtrabaho. Dakdakkel mo't laang ati masapulan ta iji abroad. No makapantay ijay abroad. Santan ngagtalon. Basit tinaburas kan intulodyo iti kalsada. Kayat asawan abasit ti kwartayaw. Nayunan yung matan ananang. Urang at talaga no day talang. Urang ti allowance mi. Saan ka di nga imbagak nga awan ti kwarta tayo, tain nalayo mo't tinaglakwan tayo, daytoy napalabas? Sapay agda ko magatang. No inagawaan nyo kumatinagburas, kat di nasayaat, ngam nagpampamayan kayo, mat. Diyay tuman adi yon timang buras inton maimbagan. Isumat nga rod ti na isang rat at trabaho na nanang. Kat, abuswan nyo matan. Kakaasila nga rudan. Kinayat na matagtalon nanang. Saan mi mat apinilit? Uray, saan arumbang nga ipatudon nyo amin kankwana? Kaimimbag mo pa'y laeng. Adda ka manan dito'y talon, Barok. Sayang dagiti sana naburas alubyas ken utong anti. Kasano, kat ijay matlinong ti ad-ado nga ayanda. Ay, unayan dagita akakabsat mo. Ay, di dakat agawaan ti agburas. Agpadada ngamin asadot anti. Gapo, tasadot da. Ay, sikalatan ti mga ramid iti amin. Ay, naglaing dangay. Saan mo nga ipalubos akas ti aramiden daken ka? Ure ananwa kanti. Di daktumat la matulungan. At dadamot akanayon ni di kabisera. Kastoy ti aramidem. Ay, pasaray aglako ka itinatanyo. Ilasin mo ti daduma apaglakwam. Ibangkom. Basit lang mati mapaglakwak anti. Aramaten da kanoy di pagadalan. Iso nga lang da amin. Uray basit laeng. No kanayon ka amangi deposito, awan papananano di maurnong. No ited mo amin kadakwada, awan Padasak man nga rod anti. Saan laeng apadasen, Barok? Aramidem. Ay, Barok, naglako ka kadi itinatan mo? Wan anti. Agawid ako man. Napan ka kadi ije bangko ang nagdeposito? Saan pa anti? Ala, kadwaan ka amapan mangilukat iti libretam iti bangko.
Alaman nga rod, auntie. Masapol nga agidulin ka met. Manipod ita, kada aglako ka, kargaam ti pasbuk mo. Ha? Intaman nga rod, auntie. Saan arumbang nga itad mo amin kadakwada? Kasanon, no adda emergency apag kasapulam. Anyati ko nam, adan libreta ni Greg iti bangko? Wen lakay. Pinilit ko anapan iti bangko. Ay, kakaasing amin. No alaan manan dagiti kakabsat na ti paglakwan na. Kaasing agpaiso ah. Kanayon iti talon, ngam itid namat amin ti paglakwan na kadag iti sadot a kakabsat na. Madlaw ko nga damot suron mo kadagiti dua. Di ugali dati kasuron ko, tanagsasadot da. Wen nga rod ah. Anyan to nga tati masakbayan dagiti agkakabsat. Mabali na dumuras to tibiyag dagiti duang agad adal, basta makaadal da. Wen, nalabit, gapot ako na damot ang masirib da. Nalakada siguro ang makasapul to itinapintas apagtrabahuan da. Uri di kabsat da, sirsiriban da. Wen nga rod ah. Imbaglakit din, taimbagak nga agidulin iti mapaglakwan na. Mayat day tangayin singasing mo, bakit? Tapno at damot pakakitkitaan na, iti pagbambanugan na. Daytoy kadilang dinaglakwam. Mano kanumot asakutin lakom. Gumatak mo't ay ti sapatos kan pantalon ko. Ay sus, saan mo akasapulan ti sapatos kan pantalon iti talon? Ijay laka di talon ti pakaramatan ti pantalon kan sapatos, manang. Intun maminsana na gumatang kay ti sapatos kan pantalon mo. Takasapulak iti pagadalan. At dapay mo't maburas ijay talon. No kaya't yung amanayunan ti kwartayo. Sikan tadapay aramidog. Napanugak. At da inaramid ko. Da kayo kat agburas lang mit aramidan nyo. Siyak tinagarado. Siyak tinagmula kan aminan. Dahit tangarod ti trabaho. Ano sama? Dawatin niyo man di kunani Greg nga igatang na iti pantalon kan sapatos na takasapulak ti kwarta nanang. Apay aday ta kwarta na ti alaam. In kayo mat agburas iti ilako yo ken ni Max. Ay, hanyamutan. Sapay nagpudutan ti mapan iti talon. Ay, nagataltuman ng ti bulong ti utong kan lubyas ama isagi iti kudil. Ay saan kayo nga agpambar? Agbado kayo iti atidog iti manggas na tapno saan kayo ang magatlan. Sapay nagpudat. Agkalugong kayo Ayabam ni Max tamapan kayo mat agburas. Madama nga ti arado ni Greg iti mulaan namanan iti sabalian natang. Nagboras pa'y kumaang amin. Sakbayan na pan nagarado. Lumasadot kayo amapan, awan mat na yun, takwartayaw. Umutang man iti kwartayo, Auntie Mercy. Bayadan to kano ni Greg into naglako. Ne, ita man pa'y nga umutang ka iti kwarta? Dayta mo ti imbilin ni Greg, Auntie. Imbaon nak nga umutang. Imbag tada pa'y nabati iti naglakwak iti baboy ko. Sige, alam ti dadduma. Ay, agyaman nak, Auntie. Agsubli kami ngamin ka ni Max iti kabisera inton madamdama. Ni Greg tulatan ti singiran nyo, Auntie. Sige, no agkita kami ka ni Greg. Ibagak tulatan kan kuan ha abayadan na adagos. Takasapulak mo. Agsublitan iti kabisera. Darasan ta. Ngam kurang mati kwartata. Agawit tantumanan dito yung umay dumawat. Napanak imutang ka ni Auntie Mercy. Imbagak asingiran na ni Greg. Sige, agrubot tang araw dun taintan. Darasan ta. Ta mga no sumangpat ni tatang. Igawid na tantumanan. Napananda aya. Sinurot na ni Greg iti talon Imbagam ka din nga agsublita iti kabisera. Imbaga nga mininana nga intapay agboras ta na sa apapay. Day tantumot agburas. Makapasuron. Saan mat nga imay dito italon dangi J2? Imbagada nga agpalpada pa'y kano, sakbay asumurot da. Awan dapat tan. Sapay kunada nga agsublida kano ije kabisera inton malam.
Saan mo ida nga ikan iti kwarta no di da tumulong? Marwamdan nga agsadot-sadot. Ay, nuapay matakas jay, dagi jay adwa. Jay lagnamnam ay ti amuda. No muna, tano adda ito da kwartada. Ibagada akurang, tada ka no kasapulan da, ija pagadalan da. Ay, hindi da pa'y matamo ti aginot. Saan mo't abasta mapidot latan ti kwarta? Pagrigatan pa'y mat nga umuna. Nagsublimot ng dagiti anak mo dya kabisera, manang. Limabas da itay. Ha? Kat no inton malam ko mati ipapanda. Napandan? Wen, manang. Dagiti anak ko, tumulong da pa'y Inton malmalum da pa'y amapan. Isumat ladi dan simurot ija talon. Napandamat gaya man. Dagiti anak ko, adada pa'y laang ijay talon. Tinulungan da ni amada ijay. Kasta ka de. Sige, tagawi da mampay. Ni, kunak man no gumatang ka, manang. Agda magaklaan kumangam sa anan. Ninakaon. Nakitam day ta surat nga imbati ti anak mo. Anya surat. Nagapuak pa niya min ijayan ni Simang. Imbaga na anakita na idaalim mabas. Nagawi da kon. Basaam. Napanda kanon ije kabisera. Tada samsambutan dang aramiden. Kanayon nga ibagada nga da samsambutan da. Kung nada kurang ti kwartada nga maapay niya anapandan. Day tamat nga ron ti pagsiddaawak. Di dan simurot ije talon. Ita, nagsubli da ije kabisera. Barok, naimbag man ta nagsabat ta dito'y dalan. Mano ka diti imbagam kan ni Fe nga utangan na kanyak? Awan matimbagak, anti. Kat no imbagam ka no apautangan ka. Iso nga inikak iti 4,000. Ha? Inyo tangnak ni Manang Max? Isugay madidan simurot ije talon? Saan ani Max ti imay imutang? Ni Fe. Kwartadan adwa day jay Naglukon dagijay akakabsat mo? Inyutang da ka, adi mo ammo? Imbes amay nayon ko maitiururnungak. Awanin. Pagbayad kun kada kayo, anti. Isugay masana si Murot Damanang ijay talon. Napandamat gami imutang kini Auntie Mercy ti kwarta. Anya, napanda imutang kunam. Asino tinangibagakan ka? Imbaga kanyak ni Auntie Mercy, tinagsabat kami. Saanan ang nasaya at daytang inaramid da? Saan ko ang mapalabas daytoy? Anya itati aramidam lakay. Saan taidan nga ikan iti kwartada no saan da nga agtrabaho? Naglalaingan dan ngay. Nagsadot da. Ang sayang ti panagadalda no sumardeng dalakay. No saan da maikan iti leksyon? Saan da nga agnakam? Imbag ta simmangpat kayo atwa. Awan ti agsamar ita. Masapul nga agtrabaho kayo tapno bayadan nyo ti inutang yo kan ni Mercy. Sayang no sana kagsamar, tatang. Ni Max, no kayat na ti sumardang. Apay kumasyak nga iti sumardang. Ni Manang Fe, tababae mo't lang. Asino tinapan imutang kan ni Mercy iti kwarta? Siyak ngam imbaga ni Max, tatang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Tata Jose Damax kan fay amapan agburas iti lubyas kan utong.
Tapno maaddaan da iti kwarta apang allowance da. Sumkad man tirik na dagiti dua, ngem kapilitan anapanda. Iti kaadda da iti talon, inarapaap da ti agabrod, tapno saandan nga agtrabaho iti talon. Tapno makaliklik da iti trabaho, napanimutang nefe iti kwarta, sa dapin manaw ang nagpakabisera. Nasuron nga rod ti amada, idi naamuan na ti inaramid dagiti dua. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay kumangay asyak ti sumardang itaasamar. Ni manang feo. Asino tinapan imutang iti kwarta ken ni Marcy? Siyak imbaga ni Maxine, tatang. Basta itaasamar, awan ti agenrol. Agtrabaho kayo adwa. Handa kayo umatla ang timang bayad iti inutang yo. Marwam kayon. Tatang, sayang ano saan kami ang makapagsamor. Adda ka di kwartam apagenrol mo. Dayta ti pangeddang ko. Awan ti agsamar, tapno amuyo matiriga ti agtrabaho iti talon. Danga kasan. Day takit ang garado kas kadag mula kadag sibog. Ay, tsaski. Basang, saan kayo kadian nag-enroll itaasamar? Saan, nana? Ay, sayang, tamaitantan ti panagturpos mi. Apay ngamin adi kayo nag-enroll. Dagiti anak ko katag-summer da. Jakman amo kadananang kun tatang. Di da kamot pinag-summer. Anya ka diti makagapo. Apay adida kayo pinag-summer. Tumulong kami kano iti trabaho, nana. Kasano, kat di kayo mat ngamin tumultulong. Dagiti anak ko, kadaawan klase yo, agawid da nga umay tumulong. Lakwandak man pa iti sabon, nana. Aglabaak ngamin. Sika ka di talaga ti aglaba, wenno ni nanang mo. Apay anadamag yun, nana. Adda ngamin damag ko asadot ka kano. Uray ni Max akabsat mo. No kasta, agpaiso ti damag ko asaan kayo ang nag-enroll. Nakaamuan nyo matanti. Nagpartak ka ti damagan. Ay, asino pa ingay, no diti broadcaster dito lugar tayo. Ni ka din na si Mang ti kayat yung asawan, anti. Ay, awanen sa bale. Ay, masuron ti amayo. Tay niyo tangyo ti kapsat yo adi namot gayam ammo. Kasampulan mi mat ngamin, anti. Adamot di tati mabalin nyo apang remedyoan. Hanggang sadot kayo lang amin. Anti, mabalin ka di abayadan min tulaangan inton addan trabaho mi. Kaano ngay? Kasapulak mat ti kwarta. Wala na, anti. Kaya't mi ngaminan ti agturpos adagos. Tapno makatrabaho kami. Alaman laengan. Ngam ikariyo nga agturpos kayo, ha? Nakisarita akin ni Auntie Marcy, tatang. Imanugot mo't abayadan mi inton makatrabaho kami di utang mi. Kat, anya ita? Mabalin mi pa iti ang ginrungol, tang. Itikas na, nadardaras kami ang makaturpos. Iti may sa kondisyon. Anya da ita kondisyon, tatang. No awan klase yo, agawid kayo, tatumulong kayo iti trabaho iti talon. Untang, umay kami tumulong iti trabaho iti talon. No nagawid dagiti anak ni Simang, agawid kayo mat. Awan ti adu apang baryo, tapno laang saan kayo nga umay tumulong. Nalawag, Untatang, basta saan kami asumardang iti panagadal mi. no makitak dagiti anak ni Simang asumangpet, ngam awan kayo, sumardang kayon nga gadal. Kapilitan nga gawid ta, mapantumulong no awan klase ta. Nya pa'y ngay, imbaga ngamin ni nga nasimang, apasaray tumulong dagiti anak na no aman klase. Ay, naamuan dalakat nga rod nga agpampambartalaang no kasi nga awan klase ta. Asano, marites ngamin dagi abakot. Idanon na amin adirumbang nga idanon. Nga magpaisutay ko nada. Asom ngaw ti anyaman apalimod. Ngaron, inlimod ta ti kinasadot ta tumulong. Ngam naamuan dalat tamot. Saan abali ah? Tanulakot makaturpos ta. Pulos
pulos sadya kayaton ti agtalon. Uray siyak matang. Pulos ajak kayat tagtalon. Uray, tadandanitan agturpos. Imbag lakit din ta saan ang nagkuleho ni Greg. Dakkel ti maitulong na kadata, babaen iti panagtalon na. Ha, napagadal na ta. Barok, damag ko adakkel man gaya mo tinaglakwam iti inapit mo nga iri. At damat basit, anti. Aramaten dagiti doa kakabsat ko ti daduma. Tap nagturpos dan iti kolehyo. Plano da adwa ti mapan iti abroad. Si kalaangan ti agbati nga agtalon dito isa ni kuhayo. Wen nga rod, anti. No kuma, tanalaingak met. Mabalin ang nakaadalak kumamet. Angam, saan mo't ngamin, anti? Saan kan ngagliday? Tadamot dumuras aman nalon. Basta nagagat. Wen met kit di anti. Siguro, nawadwadan ti urnong mo ije bangko. At damat, anti. Saan mo nga ibagbaga nga adda urnong mo? Amangan no utangan damanen. Dakkel to lakit iti kasapulan da no agabrod da, anti. Bayam makaamu damot amangi remedyo iti pagabrod da. Kasanon ngay, no di da isubli, wenno bayadan kan ka. Imbag ta nasabat ka bayaw. Saan ako na mapan ija balayaw. Anya ko matigagaram ipag. Umay kayo kumaagluto ija balay intun umay alunes. Agturpos jay kakaanakan yaw. Katadama basit pagsasangwan tayaw. Da kayo kumatimang kita kadagiti umay tumulong nga agluto bayaw. Agidan nga agpaiso jay agkabsat. Talima atawan ti kurso jay maysa. Idinto ta upat atawan mat jay maysa. Malpas metlaangan ti sakit ti bulsa bayaw. Dakkel a sakripisyo ti aggidan nga agpakolehyo. Imbag tanagagat kan napigsan ni Greg ijay talon ipag. Amang ano saan mi nabalinan kanila kay ikaw no da kami lang tinagtrabaho para kadagiti do bayaw. Dakkel nga agpaiso tinaitulong ni Greg kadagiti kakabsat na. Makaginaawa kayo nga agpaiso ipag. Ay akpay suday tabayaw. Mabalin min ti agtugaw nga agina na. Taawanan pagdandanagan na pagadalan. Aggraduar gaya man da Fekan Max. Mapantakan wintun Lunes ije balayda. Takitain ta dagiti tumulong agluto. Sige. Ay, malpas metlangan ti paggasgastusan ni kabagis. Ay makaginawa dameton. Deta nga rutimbaga kiniipag. Maragsakan jay tawa ng ipadamag nga agpaturpusen. Tilaangan aramaten da nga agabrod ti problemaen da. Saan ka di na ibaga ni Greg nga dadakil nga urnong na itibangko? Ay na, imbagaken kwa na adi na ibagbaga nga adda urnong na. Taamangan no utangan damanen. Di uray utangan da, basta bayadan da lakit di. Ay na, ammo konti ugali dagi jay adwa. Nalakadala ang alamlamyungan jay kabsat da. Sa bagay, adalukloko dagi jay adwa. No saan ko nga imbaga nga agibang ko iti kwarta na. Ay, awan ko mati urnong na ita. Itata nakaturpos kayo nga agkabsat. Anya ka di plano yo. Dagi jay anak ko, mapanda ka no og trabaho ijay Manila. Ada ka di am-am da asigot nga taga Manila, nana? Ayun adu ti kabagyak ijay. Ay, kasta ka di, nana. Da kami. Agbiro kami pa iti pagtrabahuan mi. Di ba bakante kayo pa'y nga rod? Kapilitan, anana. Ag-apply kami pa'y ngamin. Kasta ka de. Ay, imbaglakit din ta da kabagyak nga da trabaho na ijay Manila. Awan mat ngamin kabagyan mi ijay Manila, nana. Nagswerte dagiti anak ko. Taada-adagos trabaho da. Apaman nakaturpos da. Apay anak kami suot ka simbang pat. Ay, masuronak ka ni bakit si Mang? Iparamag na nga ada trabaho dagiti anak na ijay Manila. Maragsakan la siguro mat amang ibaga nga dan trabaho ti anak na akaturturpos. Pasikat kit di
Ay, malpas lang dagiti papeles mi nga ipagpagnami. Makadanon kami to ija Israel. Saan laong a Manila? Agawaan nyo nga i-follow up atap no mabiet. O nanang, mapanak manin inton bigat. Dakkelakit diti kasapulan niyo no agiddan kayo amapan. Mangisalda tayon a iti talon. Tasakaon minto kan ni Max, nanang. Payapurada mat ti ipapantayo ija Israel manang say. Wanya rod, manu tayo mat nga kukuyog. Tamay sala ang a hotel ti pagtrabahuan tayo. Imbag lakit din Kamay-may sa ti pagtrabahuan tayo ngagkukuyog. Nagasat tayo. Tayo pagadalan tayo ti imayan di amamo ti professor tayo a recruiter. Ngun nga rod, magagaranak pa yun ang makadanon iji Israel. Santan ngagtalon pay. Hotel, wano restaurant ti pakay distinuan ta. Daita pa nagtalon ti Jakpulos kayat at trabaho. Payapurada ka no ti ipapandagiti dua ija Israel. Kasapulan dati kwarta tapno makapanda, lakay. Sige. Tainak nga rod mang biro iti mang salda iti daduma atalon. Una, sayang mat tinaytad ka nakwada nga oportunidad no di da pay lagamatan. Manmanuday jayan. Nalakadala ang asaka ang titalon. No ipawit da adagos ti pangsaka. Tapno saan ang marimata ti talon. Nasken asa ka anda adagos, ta sayang ti daga. Lakit di Iso ti unaan da bayadan. No agsweldodan, ije papatanda. Sayang di nalawa talon. Iso tinagap-apitan tayo iti pinagadalyo. Ita, maisalda. Tapno aramaten nyo iti panagabrodyo. Di ka madanagan kabagis. Inton agtrabaho kami ni Joy. Dayta ti unaan mi. Agipawit kami to iti pangsakayo. Bumasitan ati pagmulaak. Sana bale, taipawitan na kanto iti kwartayo. Namnamaan mi day ta amanang. Sayang ti daga, no saan tayo amasaka. Danag mon aya kabagis. Amang ano inton adda kayo ni di abroad kat makalipat kayon. Ada yung ama pasamak dayta. Agsublikan ka, titalon. Naggapan nyo ka di malamanan. Napan mi man intulod da fe ka ni Maxine ija airport. Anya? Airport ko nam samat. Mapanda ka di agpasyar ijay Boracay, wano ijay El Nido. Saan da mapan agpasyar? Mapanda ka no agtrabaho ija Israel. Israel? Pudno ka di tinangag ko? Isuda adwa? Wan ading ko. Barang no nasayati matumpungan da trabaho da. Taaduda mata nagkukuyog. Aduda ko nam. Anya nga iti trabaho da ijay? Crew ka no iti restaurant ken hotel akay bangbangon ija Israel. Isu nga aduda nga agkakadwa. Kastagayam. Ay, anya ka di tigatangam, manang. Apay nga tanga ado ti nakasurat a house and lot for sale. Iti asidag ti hotel a pagtraptrabahuan tayo. Soldado sa kanumat ti sigod anagyan dito. Ngam na idistino da iti sabali a lugar. Iso nga ilako dadagita a house and lot? Nalabit kastamat ti damag ko. No medyo agbayag tayo ditoy. Kat saan amagatang dagita? Di mabalinta ti gumatang. Kastamat ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalinti installment. Mangalada kanumag. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Sige, iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakpakaasi ni Max kan ni Nana Mercy, abayadan nan tulaan ti utang da, intun makapagtrabaho da, kat pinatgan mat ni Nana Mercy. Idi nagturpos dagiti dua, napagasatan da amapan iti Israel, tapno agtrabaho. Gapoy ti dayta, insalda nga rod ti amada ti talon da, tapno adda aramatan da. Nagkarimot dagiti dua, nga gipawit da adagos iti kwarta apang saka, iti talon ana isalda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kastamad ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment, mangalada kanumag. Kung na di nakasaok, anabayag ditoy, nalaklaka ka no dagita, ngam ti daddo maalako iti medyo adayo. Irnungan ta ti house and lot. Sayang no adda mako na. Nasauna pa'y, anakapasyar ka no pa'y dagiti dadakkel na ditoy. Di ka no magginatang na a house and lot, ti simmang bayan dagiti dadakkel na. Inton agbayang tamad ditoy. Mabalin tamat apagpasyaran dananang kantatang ditoy. Una, no kayat dati umay ditoy. Patyamot amayat da. Dakkel agastos ti umay agpasyar ditoy. Sayang lang ti kwarta. Apay ngay, di mo tan agpawit damanang iti pangsakataw iti talon, tatang. Urayan tayo nga umawag da, ta ipalagip tayo. Nasken ka di pa'y nga ipalagip da ita kadakwada. Amangan numabambanog damat ijay, iswadi da pa'y masangot ti umawag. Narigrigat ti trabaho iti talon. Ngam ti trabaho da. Ta hotel ken restaurant mat ti ayan ti trabaho da. Anya nga tangay ti rason. Nuapay adi da agipawit. No saan laga po iti naisalda a talon. Uray saan da ko man ngagpawit. Nulakat malpas ang masaka ti talon. Adda kadakwada no agipawit naman wano saan. Tinapatag, masaka ti talon. Wan tatang, nagkarida ngagpawit da iti pangsaka. Saan sapay mata nagpawit dagiti kakabsat ni Greg iti pangsakada iti talon da. Damagak tuman kan ni Kabagis no agkita kami. Kasano no madanon ti taning ti panangisaldada iti talon da. Day tati parikot. Saan ngamin akayat ni Greg amapukaw ti talon da. Husto tay ko nang bakit. Adalok-loko dagiti adwa. Ay, win nga rod. Husto ti imbagak ka ni Greg amasapol nga agidulin iti kwarta na. Isunsamot tan ti mapasubo amang saka iti talon da. Tadandanin ti taning na. Sige, taibagak ka ni Greg. Taiso ti mang kontak kadakwada. Babaan iti Facebook. Ket no saan kanon nga active ti account da iti Facebook. Anya? No kasta ti naramid da. Kaawatan alikliklikan da ti pagrebengan da. Magatang tantimay sa ala ko a house and lot. Addan da kalabalay ta ditoy. Ay, ungayam. Kasanungay di insaldada atalon. Amangan no makapuntot ni tatang. Sayang mat nga min no adda makauna amang gatang iti house in lot. Adodang agtarigagay. Iso nga inunata ginatang. Anya ngay. I-activate tan at Facebook account na. Sigurado akong takon data. Lakit dia. Ibagata anak kagatang ta dito itidakkel a balay. Maawatan damat siguro no apay nga inununata ti balay. Una man ang balay ko naman. Bukod ta anam ay ti pinanunot ta. Saan kat ati talon ang nagrigat at trabahon? Hello? Asino da itoy? Naimbagta na kontak kayon. Apay adi kay man la umawag. Nasa kayo ka din ti talon? Dimawat kami iti pawayway. Maglakit din tawan tinapirma na taning na. Gayem ngamin ni tatang tinangsalda. Kasta ka di? Kwa ngamin, ada ginatang mikan ni Max alote kan balay ditoy. Anya? Gimatang kayo dita? Agyan kayo ka din ditang agnanayon manang? Ditoy ti ayan ti trabaho mi.
Mabalin mi ti agri-contract ditoy. Sige, tay baga kadananang kantatang daytoy. Maragsakan dalakit din no maamuan da, anakagatang kami iti house and lot ditoy. Nakontak kong damanang tatang. Inggagara da tayo nga in black. Tas sabali gayam tinyur urnungan da. Anya ti kayat mo asawan asabali ti inyornungan da. Gimatang da kano iti balay ken lote iti Israel, tatang. Anya. Apay, ijay dan nga agnaed. Ay, kalukwan ti aramid da. Isu aditay ida makontak, taing gagara da. Kasano nga itan ti talon, tatang? Ay, awagam ida, tasyak ti makisarita kadakwada. Wan, tatang. Ngam inton malam kano. Tas sumrekdan iti trabaho da. Ay, sinalbag da giti adwa. Ay, jay lapag sahiatan dati pampanunutan da. Kasano ngayon tinaisal da atalawn? Damdamagan nakit din no nasakata yung titalon. Ah, Imbagak asaan. Imbagak anakisarita kayo iti gayem yung anang salda. ay, amukla kumakas tati aramidan da. Jakla kuman insal dati talawn. Di pa'y kanumat gayam na sa kadamanang Marta ti talon da. Ay, bukod dan a problema dayta. Ay, saan tayo na makibiyang? Sa anak mo't ama kibibiyang, nasa uklaang mo't. Inton kwan, isumanan ti ulit-ulitem nga ibaga ka dagiti umay gumatang dito istormo. Mas daawak laang mo't Ta medyo nabayag mo't tan dagiti agkabsat iti abroad. Di da pa'y nasakati insaldada. Saan da dumaw dawat iti kwarta kadagiti anak da? Ngem tinanakam nga anak, oray saan adumawat dagiti naganak, mangted da, tana isaldakat nga rod ti talon, gapu kadakwada. Saan ka day, manang? Saan nga rod nga agpapada ti anak si Mang? Nangruna no adan pamilya dagiti anak. Saan na rumbang adawatan ida? Awan pa'y mo't pamilya da fekon, Max? At dalat tamat tao aman nakibiyang iti biyag ti akimbiyag. Sana maliklikan dayta. Hanggang masino ka di tidakda kamatam. Ay, asino pa ingay. Jay berber nga sanda iti announcer. Bagay na launa iti birngas na nga announcer. Isu nga rod abinir nga sanda iti announcer gapu iti kasjay akababalin na. Ay, salawasaw ngamin. Anya ka di man ang tibibiyangan na ako nam. Ay na, apay kano asaan pa'y anas sa kadamarta ti daga nga insaldada. Kat medyo nabayag kano matan da feken max ija abroad. Adumat ti mas daaw. Duada nga da ija abroad. Hanggang mapay adida pa'y lanas sa katitalon da. No sabali lang tinangsalda. Ang mga no inikanda iti taning na. Ay nasingpet ngamin tinangsalda. Iso siguro nga iso tinangisaldaan ni Jose. Tamo na ti kababalin jay gayem na. Anyat urasan. Dinamag mo man itayan ti oras. Ita, damagam manan. Anya ka di ti padpadaanam. Ti irurwar nga rod damax kan pa iti trabaho da. Iruruar. Anya ti kayat mo asawan. Ay, saan ko gaya man naibagakan ka? Naawagan ni Greg da pa eh. Awagak ko mamanen, ngam ko na ni Greg asimrakdan iti trabaho. Urayak ti irurwar da, tawagak ida. Apay ka naw adida imawawag. Sabali ti insaganaan da. Gimatang da kanu ija iti lote kan balay. Saan kat atin ay salda ti inununada. Anya, tapay agim matang daijay iti balay kandaga. Day tangarod ti pakasurunak. Sabali ti inununada. Ay, una yung dagijeng anak mo. Hello. Imbag ta naawagan kayo. Hello, tatang. Kaasitya po. Nasalun at kami pa'y. Nasalun at ti bagiyo. Ngam saan alimpyo ti utakyo. Apay asaan kayo nga imawawag, ha? Kwa ngamin, tatang. Pasensyan. Agiin no na ngamin ti gumatang itinalaka a house and lot for sale. Ison ti ino nami.
Tamangan no maibusan kaming. Kahit saan nyo man la pinanunot, noan niya ti mapasamak iti naisalda daga. Agpawit kaming tungo inton agsweldo kaming tatang. Agipawit kayo iti pangsaka iti talon. Kat uray saan kayo nga agaw awid ditoy, nuday tati kayat yaw. Anya ti kuna ni tatang, iti nagsao kayo iti cellphone. Makapuntot. Agpawit ta kano iti pangsakada iti talon. Uray saan ta kanon nga agaw awid ijay. Anya kumapay nga iti pagawidan tayo jay. Jak matla kayat yagtalon. Imbaga kinitatang nga agpawit ta inton katapusan. Tapno masakadan ti talon. Makapawitan damot tin nagatang taabalay. Una, agri-kontraktan. Tapno uray santan nga agaw awid ijay. Nagrigat ti biyag ijay away. Adda pa yan boyfriend ko at taga dito'y Dito'y kami nga agnaod no kas pangarigan taga-sawa kami. Uray siyak mo ta. Dito'y kami nga agnaod. No addan tumatan asawa. Itatanagpawit matlaangan dagiti dua. Ingkan sa kaan ti talon iti gayam mau. Huwag bagayt. Himbag lakit din, taiso tinangisalda ak iti daga. No sabali lang tinang salda, amangan no di da impalubos anay tantan ti panang sakatayaw. Huwag nga raw. Ita lumawa manan ti ubraan tayaw. Sapay adda ka no ar-arman ni Greg. Anya nga rod ngay. Karbangan namat day ta. Baron di anak ta. Bareng no makatumpong itipada na anagagat nga agtrabaho akas matlakin kwa na. Barok, adamot gaya mon kaayan-ayat mo. Winanti, inton maapit ko timulak ita, ang mga nagkalaysa kamin. Umdas mo't siguro ti urnong mo. Nabayagan di pa ng rugim anagurnong. Sobra pa'y siguro, auntie. Kahit agyaman ako na kada kayo. Nusan nyo siguro nga imbaga nga agurnong at mabalin nga awan ornong ko ita. Naimbaglaangan tadimngag ka. Angam rumbeng kumamot nga ipawitan da ka dagiti kakabsat mo. Tasikat ad-addaan ang paadal idi kadakwada. Saan ko idan anam na main, auntie? Saan na bale? Nalpas matan. Naibaga ni Greg ano maapit na dagiti mula da, agkalaysadan iti kayan ayat na. At damot gayam ornong ni Greg. Mas daawak nga ron idi nakitak ti libreta na. Dakkel mo't gayam. Uray saan anasirib ije pagadalan. Nalaing mat iti praktikal abanag. Agasam ngay. Ta di pa'y gayam arinugyan na tinagibangkaw. No kurang idi ti ited na paglakwan na. Saan ko latan adamdamagan, ta isukat nga ron ti adadong agtrab-trabaho. Iduldulin na matgayam iti bangko. Iti dayjay akaunday na anagibang bangko. Adoon ti urnong na, nga uray manalon laeng. Saan mo alalaengen ti mannalon lakay? Tanuawan ti mannalon. Saan amakan dagiti babaknang ti kwartada? Kasano na ito yan? Ado ka no ti agraira a rebelde dito Israel. Amangan no adda ka no gubat ang mapasamak iti daduma apasat ti Israel. Delikado day ta agubat. Sapay dito'y gayam nagatang tayo tinagyanan dagiti soldados kano. Sakbay anagatang tayo. Imalis da ka no, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano ngay, no ipagarup da a soldados pa ilang tadda dito'y. Agridan tayo ka no. Nauyong ka no dagiti rebelde. Numastrak da ti balay dagiti sibilyan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idiaddan da Max Canfeja Israel, gimatang da ijay iti house and lot. Madanagan mo't da Greg, tasaan da amakontak, dagiti kakabsat na. Tasaan da payin nga agipawit iti pangsaka, iti naisal da atalon da. Iti panagsarita da tata Jose kan Max iti cellphone. Nakapungtot tilakay. Nagpawit nga rod iti agkabsat iti kwarta, apang saka iti talunda. Iti matayan da fe kan Max. Adda mapaspasamak arin nupak, dagiti soldados kan rebelde. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imalis da kano. Iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano, ni ipagarup da soldados pa ilang tada ditoy. Agridam tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde. Numastrak da ti balay dagiti sibilyan. Kasta ka nga rod. Oh, sapay awan ka no ti santuanda. Oray bakit, lakay, lalaki, wano babae no kayat da saktan dalatang. Kasano tayo pa yun agang ganaot dito eh. Sapay imbaga ti manager ti hotel. Ano ka no delikado ti sitwasyon. Mangrekap pa ilaan ti hotel kan restaurant. Kasano tayo pa yan? Adayo ka di iti ayan dagiti kakaanakam ti pakapaspasamakan ti gubat iti Israel? Ha? Nehe, saan ko nga amo? Ay, damagak madgayam ka ni kabagis. No sa dino abanda ti ayan, dagiti anak na. Ay na, delikado da fe kan Max, no ijay gubatan ti ayan da. Saan lang gayam adito Pilipinas ti ayan, dagiti rebelde. Uray gayam iti sabali apagilyan. No agdengdengag iti damdamag iti radyo, wano agbuybuya iti TV ni kabagis mo, amo na siguron ti mapaspasamak iti Israel. Ala, lakwan nakpay man nga ron iti gatgatangag si Mang. Tamapanak man iti balayda, tagdamagak man. Engka kadi ipadamag tinadamag mo kanyak, manang? Ay, amok no amudan ti damag, wano saan pay. No managdengeg, wano managbuya da iti damdamag, amudan. Malaksid no saan? Itaman pa'y kabagis. Naisarong kamat dito'y balay. Ay, dyan nga min damdamag iti TV, iti kalman. Nagbuya kayo kadi. Nala daw kami matanang ilukat iti TV. Anya ka diti may papan iti damdamag. Maipapan nga ron iti mapaspasamak agubat ijay Israel. Diyos ko, amin ka di apasit ti Israel kabagis. Ay, ijay kanumat gasa. Ijay ti ayan dagiti kakaanakam kabagis. Imbag ano saan da may raman. Ay, dayta nga ron mat ti pagdandanagak. Ay, kasanuda nga taitan. Diyos ko, amang ano maipit da iti gubat kabagis. Ala, agkararag tayo. Dayta ti mabalin tayo ama itulong kadakwada. Agyan tayo pa'y kano dito'y basement ti hotel. Awan kano ti magna kadagiti kalsada. Adu kano ti rebelde iti ruwar. Adamot kanal buong itay bigbigan. Ijay kanumot ayan ti babalay tayo dayjay. Iso a pinaritan na tayo amapan ijay. Ang mga no adda ijay dagiti armado a rebelde. Umunag da kanulatan iti babalay. Oh, sapay imbatik ijay ti kwartak. Ti urnong ko. Uray siyak. Adamin ijay. Saan ko nga itugtugot ti kwarta? Nagmalas matan ti kastoy. Saan tayo pa'y ngag-duty? Tawan mo't umay a turista. Gapo iti dayto arin nupak. Ay, wan nga rod. Kasano itan? Di da pa'y lakat agawid dagi jay. Di da ka di mabutang iti bomba kas kadabala. Saan anala ka nanang? Adupay ti proseso dagita. Naipadamag, ngaddan to ipaay ti gobyerno, a repatriation kadagiti kayat nanti agawid. Agparipatrate da kuman, makapadanag mo. Di kay madanagan nanang. Amangan pa inuan niya ti mapasama kada kayo. Amuda ti aramiden da ijay.
Anya dyan na ipadamag nga inparikap da kanu ti border. Awan kanu ti makarwar kan makaunag. Pati kanu pa'y makan kat maibusantan. At damat siguro pangalanda iti kaninda kan inuman da ijay. Ay, jak makaid na. Awaga man, barang makontak mo ida. Pinadas ko nanang, ngamjak mat ida makontak. Amang ano awan pagludan da ijay. Gaputag gugubat dalakit nga rod ijay. Barok, rinugyamat gayaman nga impatakder ti balayo. Wananti, narukop nga minan ti sigod a balay mi. Pagbalayan min to iti agbalin to nga asawak. Ay na, nagasat ti agbalin nga asawam. Tandan ton balayo adagos, Barok. No agawid to dagiti kakabsat ko, iti danto sigod a balay mi ngagyan. Ay katuan balay mo nga rod dayto tasikatin ang ipaaramid. Adutin nala ka trabahador, tapno mabibit a malpas. Inton malpas dayto balay ko, akkalay sa kami iti kayan ayat ko. Day tamot ti imbaga ni uncle mo. May sangamin nga inalam at trabahador. Aywan gayam, naawagam ka din dagiti kakabsat mo ije Israel. Jak ida makunta kanti. Ammo damot siguro ti aramiden da, tanakaadal damot. Ammo damot siguro ti kamangan da ijay, tapno makaawid da ditoy. Awanan, binomba ti kabusor ti Israel dagiti babalay a ginatang tayo kadagiti kakadwata. Di mapo ka nun. Pati kwartak ijay. Awanan, nairaman adim mapo. Oray siya ka. Awan mama ay tinagbambandugan ta tadimapon. Anya pa ita ti kwartata. No agbayag dayto arin nopak. Kasanutan ditoy. Agawid ta ka di apaoy-paoy ije Pilipinas. Kapilitan na mapantayo iti border. Taijay ka no ti papanandag iti kayat na ti agawin. Agkukuyog tayo met lang ang kadagiti kakadwata nga imay dito Israel. Anya pa ngay no ti kasta. Awan pa yan paggatangan iti makan. Naibos ti lako kadagiti pagtagilakwan. Kapilitan asirutan ti barikas. Tawan met ten kwarta paggatang iti makan. Saan tayo met ang makatrabaho? Malmalpasan ti balay mo. Ngam, awan pa'y matpakadamagan tayo no kasanom dagiti kakabsat mo. Naipadamag mat iti TV, amang rugi kanon nga agrepatriate da kadagiti Pilipino ijay, tatang. Sapay ko mga raw ta makasangpat dan. Ay una yan tigasgasat dan ijay. So ape agsasaruno kanon ti panagbomba ijay Israel. Ay, kasano nga tandang iti kakabsat mo ijay. Ala, bayan nyo. Takuntakak manen ida, tatang. Ay, saan mo asardayan ida kontakan anak? Barang masungbatan da. Uno agreply daman laeng. Malmalpasan ti balay mo, Barok. Finishing laangan. Ay, talaga adakkel. Kasla balay matlang tinagabroad. Saan mo, tanti? Balay lang ti may sa aman nalon? Anya aman nalon laeng nga ibagbagam. Nadalos dayta at trabaho. Ngam ado timang tagtagibas iti man nalon, nanti. Ay, di da nga minammo aman nalon timang bibiyag kadagiti amin a tao. Amin akanan ti tao, kat nagtaod iti mula dagiti man nalon. Unmet, anti. Uray ti tinapay kat nagtaod iti mula ti man nalon. Talaga met. Dagiti lang ikan lamas ti saan a nagtaod iti talon. Ta nagtaod dakat nga rod iti baybay, wano karayan. Dagiti karni ngay, anti. No nagtaod iti farm, farmers matlaeng tinangas asikaso kadagita. Nalpasan ti balay ni Greg. Adu kami nga min nagtrabaho. Iso adaras nalpas. Wen nga rod. Iso nga imbagakken ko na, akasla balay matla ang tinagabrod ti balay na. Ay nabayag nga min nagurnong ni Greg. Kasla imposible ang makabalay iti kasjay kadakal. Ay, kita man nga agpaiso ti biyag.
Nulakat ammom ti agimped. Makabalay ka met, no kayat mo. Ay wan, kasano gayam dagiti kakabsat na. Karaman da kaday kadagiti umuna a mapaawid. Ay, day tati saan tayo nga ammo. Awan met ngamin ti mabalin tayo apang kontakan kadakwada. Sapay kuma, tawan ti dakas a napasamak da. Ay, sapay la kumaa. Ay, kanayon a maikulang ni kabagis. Gapo kadagiti anak na nga adda ija abroad. Manipod na bomba dagiti dadto maapastak ditoy. Awanan ti kuryente. Saan tayo ang makacharge iti cellphone? Kas tayo lang marabutit nga aglamlamang. Uray ko man addan ba sa mga lakada tayo, tapno makapantayon ni airport. Ay, mabigot tayon ditoy. No awan ti tulong dagiti mayat at tumulong amang ted iti kanan tayo. Jakamon. Isungarod nga inutak akanan ti tinapay, kandilata nga itudda. Jak pa'y mabsog ka dagiti tinapay lang. Imbagla pa mo pwede ti bisin Uray ko man pati danong. Kurang matirasyon. Pagyamanan tayo latta. Gaputa at darasyon nga itudda. Naawan nga kasano tayon? Kurang mangarod. Mabisin unay. Kaya't ko kumamatin na po'y. Nalpasan ti balay ni Greg. Tay paayos na nga'y bayaw. Ay ket, intun pa blessing. Umay kayo unto amin na nagtrabaho. Ay saan nyo abay bayagan at ipa-blessing bayaw? Unaam ka no. Tapno saan asumrek dagiti di katatawan ako nada. Ay, uray at dadagita aparso asumsumngat. No nasaya at dalakit day. Tay kumamangted iti swerte. Agam magpaiso nga ta, mati di katatawan ako nada bayaw. Diyak man amaw. Pagsasaon sa laang matday ta. Siguro. Awan pa'y mat nakakita iti di katatawan ako nada. Apay nga tamat. Ngay bagada nga at dadagita aparswa. Win nga raw, kat saan mat nga rod ida makita? Impawitan da ka kadi iti dakkel agat at dagiti kakabsat mo, Greg? Apay anadamag yun ay tanana. Wan ta nakapaaramid ka mat iti dakkel abalay. Bukod ko nga urnong, nana. Bukod nga urnong? Nangalaam ngay, katawan mo't sa bali at trabahong. Ti panagtaltalon ko, Saan ka di napag-adal ko dagiti kakabsat ko? Babaan iti panagtalon ko, nana? Sa bagay, nalawa ti talon nyo. Nagagat ka. Saan nga imposible ang makaapit ka itinawadwad? Iso nga oray man nalo naklaeng. Sa anak nga inutil. Ammum day ta. Tadimakkel tayo dito'y away. Babaan iti kinaman nalon. Mailukat ka no ti border inton bigat. Masapol nga agawaan tayo ti mapanijay. Magmagna tayo, tawan lugan. Sumabat ka no tibas a pagluganan tayo. Kasanun, wada makakita kada tayo a rebelde. Awan pagpilyan tayo. Matay tayo mo lang dito'y itibisin. Unay katikas to yun. Nagrigat tibiyag dito'y sa bali a pagilyan. Sapay kumaa, tamakasubli tayo ije pagilyan tayo. Makasubli tayo kuma si bibiyag. Sana akas may sa abangkay. Inton sumipngat. Rugyan tayo ti magna. Asidag ka no lang mat. Wen imbag iti rabi tamabalin tayo nga aglamang itiigit ti kalsada. No makakita tayo iti armado at tao. Mangan ken uminom tayo, kakabsat. Makita tayo ti balig iti may sa nalon. Ni Uncle Matt, di na kumamat patiray ukan, Mangan tayo lang. Ay, saan ka apat patiray ukan baraw? Agpay sumay timbagak. Agyaman nak, tama apresyaryo tinaaramidak, Uncle. Rumbeng laeng. May saka apagwada naman nalon. Agpapaadal ka iti dua kakabsat mo. Ngam insamiram tinagurnong. Ita, nakabalay ka iti dakkel nga wampay asawam. Addan to asawak, Uncle. Agkalay sa kami ni ti mabiit. Kita manlata ti ado ti urnong na.
Ay na, iti asidag tayo dahi di akanalbong. Kasanungay no dito'y batog tayo tinagdiswan ti misail. Kasano tayo ang makapaniti border? San tayon samot tan amakawid manang? Oh, matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod. Agsasaruno ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay! Iti asidag tayo dahi di akanalbong. Kasanon no dito'y batog tayo tinagdiswan ti misail. Kasano tayo ang makapan iti border? Saan tayon samot tan amakawid? Matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod. Agsasaruno ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Diyak pa yan makaturturog. Oh, mabisbisinak lang arudon. Astoy pa'y akanayo nak amabutbutang. Pakirdam ti pakinakam mo. Kasano ka ang makapag naamapan iti border no kastalaang. Madanon pa'y nga taday tangay papantayo iti border. Kaslamat kumarkaro. Takanayon pa yan ti panagdisto ti misail. Naipadamag iti TV, alo katanda ka no ti border iti Israel. Barang no pati damanang kat makapandan ijay. Ay nasapay ko mata makapandamit na po. Sapay agkurkurang kano ti makan ijay. Saan akanayon nga damagatang. Saan kayo unay ngagdandanag? Tama nga no agsakit kayo mat nanang. Saan ko amaliklikan ti agdanag, anak? Kakabsat mo ti aday ti paggad. Makatulong ti panagkararag, ngam ti panagdandanag nanang. Kanayon akmet nga agkarkararag. Alay, barang no makapandan ijay border. Adda ka no bas amang ilugan kadakwada ijay. Ay, di dala ko manapnapanan ijay. Uray timulong da ko man na nagtalon. Kasano? Kat di damot nga rod kaya ti agtalon nanang. Awito mo na itabasit at tinapay mo. Tamapantayon iti border. Adda ka no bas ijay. Awanan, kinang ko amin nun. Urang pa'y nga ron. Oh, naggatal pa yun ti bagbagik tayak makadigos. Awan mo't nga Mindanong tawan kuryente. Bay ampay tadigos. Tibiyag mo kidit isalakan mo. Agdigos tanto no makasangpet tayo di Pilipinas. Pumanaw tayo dito Israel akakabkabkab. Dayta ti isang petay di Pinas. Sumangpet talakid da si bibiyag. Mayatan. Tidakos. Kat no bang kay ta sumangpet? Intayo nga ruda na. Sapay ko mga tawan masalamaan tayo a bomba. Wano rebelde iti pagnaan tayo. Intayo ko ngam ni. Saan nga agpada day tarabay shoes mo? Puraw day tamaysa. Idinto ta duyaw day tamaysa. Darasam. Bakilin nadlat ta nga mo nagitibahas. Puray tawan mo't plus bitbit ta. Imbagda kita padabit-bit dabag wano maleta. Datayo ngay ngagkakadwa. Awan apulos. Bay am tamaleta wano bag. Day tabiyag mo ti isalakan mo. Nabumbangar ti pagtaengan ta. Isu nga awan apulos alikaman ta. Nga lang, umulit ang arudon itipas. Yaman pa yapo. Ay, aday ta. Nakatugaw tamat laangan. Igi lumabas ta di ta may sa atugaw. Agapot kid din di may sa babae. Kamatak kuman ka. Anya nga rod ngay.
Saan tayo mo't ang nagdigdigos, tawan danom. Ay, di tayo pa'y nakasukat. Ay, ungag pa iso. Naangdod tamatin. Ay, no sumardang tibas iti batog ti siyar. Dumagasak pa'y basit. Barang addadanong. Uno uray alkohol ang nakatiso. Nagsardang tibas. Oh, ada public CR kan bathroom dita. Ibagata iti driver, nga orayan da tabiit. Ang nga din. Ang mga nuad namanin makauna amapan. Datayo mo't lang kakakadwa ti makasapol iti bathroom. Ay, makaginawa tayo laangan. Sigurado nga adda dryer dita. Mabalin tayo nga ilababasit ti lupot tayo. Sa tayo i-dryer. Mabiit man ka. Agawaam nga rod. San aje nakaapot ti kitaam. Anya nga rod, no di na maanusan ti angdod. Maka-insulto nga rod ti loka. Napimpintasak pa'y lang ang iso. Ha? Makadigosak lang takitan na. Ne, adamot umaw-awag di ta cellphone maw. Asino ngay dayta? Sa bali mat ang number na lang. Ay, ang mga no damanang da ito eh. At iti cellphone, sungbatan niyo. Hello? Da kayo ka di daytoy, anak? Nanang. Ada kami iti bus. Nakapanaw kami iti ayan ti Rinnopak. Ay na, kunami lakit din no adadakas na pasamak ka da kayo. Saan kayo mat ngamin amakontak? Awan ngamin kuryente, nanang. Saan kami ang maka-charge iti cellphone? Nasayat mat nga road no nakapanaw kayo ni Jay. Nanang. Ngam dim maputi balay kan kwartami. Awan apulos bit-bit mi. Ada kami iti shelter ti hotel. Idi nabumba ti balay a ginatang mi. Ay na, imbaglakit din tawan kayo Jay, idi binumbada. Idi adon ti rebelde. Di da kang palupusan arumwa, nanang. Ada shelter apagyanan mi. No ada misail a sumungad. Maala nga rod anak ko, agan-anad kayo, aging ga makadanon kayo dito'y Pilipinas. Ayan ka no dagiti ubeng. Awan kadimot lang madi anapasamak kadakwada. Nakapanaw da kanon iti ayan ti Rinnopak. Nabumba ka no ti balay a ginatang da. Ay, imbaglangan tas andaan na iraman. Adada ka no iti shelter ti hotel, idi nabumba ti ginatang da balay. Nagasat da nga rod no kasta. Mapasangpat tayo umat nga rod idan. Imbaglakit din. Kunaklakit din no naisagmakan dagiti anak ko. Ala, ingkamat nga rod ibaga ka ni kabagis maw. Tapnos ang nga agdandanag. Umay dayjay inton malam. Ada nga min papanan nila kay na. Masikuran dayjay nga agmay-maysa iti balayda. Awan ka di pa'y damag yung kada feken Maxine, mana? Maripatrate da kano iti mabiit. Napaninala ida tibas ija border. Kasta ka di. Ay, gayam. Kunak man no da feken Maxine tinagpawit iti pinagpaaramid da iti balay da manang Marta. Ngam agpaiso ka di ani Greg ti akin balay ijay? Kat isumot talaga. Idi pa'y laeng anagururnong. Idi adon ti urnong na. Balay, tinalagip na nga impaaramid. Kunaklakit din no kung kunanala ang timbaga na nga iso ti akin balay. Ay, saan ang nakapapati nga agpaisaw ang makabalay? Tamakit kita tayo, akanayon dito'y away, nga awan sa bali at trabaho na, no day agtalon. Agmulmula laeng, ngam, adumot ti malaklako na amula na. Damag kumot ang mga sawa ka nun. Wen, kasta, ti kunana, si Mang. Kan, nasaya at mait, jay kaayan-ayat na. Kat, agkalay sadan, iti mabiit. Sigurado akayat jay babae taadang dakkel abalay na. Naggasatan day jay babae. Adatan niti Pilipinas. Ngam awan pa'y uray basit nga ipasarabo ta iti balay. Ay,
Sumungad ta nga ima-ima. Awan na pulos bit-bit na. Dayjay tumang ngamin agubat. Napukaw tinagbambanugan tay ti medyo na unday a panahon. Ay, saan ta na makasubli di abroad? Ta sigurado, asaan akayat ni tata nga isaldapay ti talon. Sigurado day ta. Di ta ngamin nagpawit adagos iti pinangsakada. Ay, santan nga estudyante. Iso akapilitan. Agtrabaho tan ijay talon. Una, sublian ta ti pinanawan ta atalon. Mala, intagluganan iti basta agawid tan ijay away. Kaano ti isasangpet da fekan, Maxine? Ay, Jack ammo lakay. Basta tinyawag da, adadan iti bas. Nakapanaw dan iti border. Ay, Jack ammo no nakalugan dan iti eroplano. Mabiit nga road no nakapanaw dan ije border. Inyawag da kano nga awan apulos na isalbar da agamit kan kwartada. Tanairaman idinabumba ti balay aginatang da. Mas daawak nga min taapay agimatang da ije iti balay da. Dito'y kuma at nagpaaramidan da iti balay da. Wen tanakakita da kano itinalaka. Iso aginatang dan. Ay, dahito ti pagdaksan ti darasudos. Saan damot at taga ijay? Apay kumaagumatang da iti balay da. Tumani magtisalsaltag. Andan sakit sa nga ili tayaw. Anya ko mati connection da iti salsaltak iti sangaili nanang. Mamati ak iti dayta. No kanayon nga agun iti salsaltag at damay sarong iti balay. Naira na lang dayta nanang. Anya ko mati amot ti salsaltak ngay. Uray kita at damay sarong dito'y balay. Ala, kitain taman nga rod no adda nanang. Ada tao. Inakman kitaan. Asino nga tadayta? Agmano kami man, nanang. Ada kayon, anak ko. Una nang, mabisbising kami unay. Adda ka diin na po'y. Nabayag adi kam nang nangan itiin na po'y. Kat anya nga itikinkin na niyaw. Ay mala, umunag kayaw. Ada kilaban iji kusina. Agdiritso tayo na ijay. Agyaman kami, nanang. Ay, tinapay lang, tikinkinan mi. Ay na, imbaglakit din tada kilaban. Ay, makapanganak matlaangan. Ada pinakbet kan tinuno adalag. Nanang, akin balay dita nagdakkel a balay dita asidog. Balay ti adiyo. Kay patpatakder na. Adda nga rodakkel abalay tayon Balay da iti agbalin nga asawa na dayta. Bukod namat nga urnong, ti panang patakder na. Nakaipatakder ni Greg iti kasta kadakkel a balay? Nangalaan na iti ginastos na iti dayta? Anya pa'y ngay, no di babaan iti urnong na iti panagtalon na. Agyan dita nagdakkel abalay. Idinto ta agyan tayo dito narukop abalay, nanang. Ay, anya pa'y ngay, no di kasta anak ko. No kumapinatarimaan yo kabayatan ti kaaddayo ija Israel, dakkel kumamet ati balay tayaw. Mapan kami langan iti sabali a pagilyan, tatang. Isalda tayo man yan ti talon, taramaten mi nga agabrod. Idi damaw. Pinatgak ti kidaw yung isalda tayaw. Ngaman niya ti inaramid yaw. Intantan yaw ti panagsaka tayaw. Saan itan, tatang? Ipawit mi adagos ti kwarta. No kayat yu ti agabrawd, agtrabaho kayo iti talon, taagurnong kayo iti pagabrod yaw. Kaano kami pa'y ngay makaurnong? Mabayak pa'y Tagibas sitan yu kaday ti manalon. Apay ngay di kabsat yaw. Nakabalay, babaan iti panagtaltalon na. Uray sa dino ti ayan mo. No nagagaat kan amom ti agimpan. Makaurnong ka. Adamot urnong mi, ngam dimma po, gaputan na bomba, tatang. No impaw ityo kuma, taimbang kume. May mayat kuma. Ngam tay patpatpatan yaw. Agipawit kaming to, tatang. Iso nga isalda tayo kumamanin ti talon. Saan na mabalain? Amangan numapukaw pa'y ti daga. Dandani napukaw ti daga,
gapo iti aramid yaw. Katjak kayatan amaulit pa. Nagpipintas dagiti mula ni Greg. Kitawam ka di. Sigurado manen ati mapaglakwan na dita. Tulungan talangan. Tapno ibingayan na ta. Aman pa'y kukwarta tamot. Nag-abroad ta nga agpaiso. Ngamalas mo, tawan gasap ta iji abroad. Swerte ni Greg. Nauray saan anakadal. Nagagat. Iso adimur as tibiyag na. Inatiw na ta nga ro, di may sa aman nalon. Makitinulong takan ko ng agmulang. Kalpasan na. Agpatulong ta. Tapno makaabroad ta. Kasta nga ati aramidan ta. Makitrabaho takin ko na iti talon. Tapno ada aramadan ta nga agabroad. Ay, awan na't tagayam ti makaatiw iti biyag ti manalon. Isuda ti maawagan asibibiyag ahiro. Wenno banwar. Ta isuda ti pagtataudan ti taraon ti aming atao. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.